Atubang nyato sa kagadanan, tinutukdoan kita kan banal na kasuratan na iyan sarong realidad na dapat akoon. Arong kay Kristo, kita magkakaigwamanin buhay pagkatapos magadan. Daidap kita mahandal sa kagadanan, ninhuli taan halos iyuan buhay na daing kasagkuran. Magin kita lugod mga banhing nagtalubo, pasiring sa bagong buhay. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, Yohan Reverendo Padre Ryan Fenis. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Siring man po, idulot niya to sa mahal na Dios ang satuyang mga personal na mga intensyon. Mga tugang akon taan sa tuma kasalan, tangaling magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria Dane na Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, to maheraka, Kristo maheraka, kagurangnan, maheraka, Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namibi kami, na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, magabot man sa pagkamuot, nahuli kayan ang aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa dide, kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An kasumbikalan iyo ang nagdadara sa tao nin karatan, asin kasalan. Ini dulot kan pag nautubon ang tugon nin kagurangnan. Kaya ipinapagirumdom ni Propeta Jeremias na ang Diyos padagos na nag-aapod na utubon ang sa iyang tugon. Madatong an aldaw ulay nin kagurangnan, nin Israel, asin harong ni Huda. Bakong arog kan tipan na ginibo ko sa saindang mga magurang, kan aldaw na sinda sa kung kinua ko sa inda, kung si Isay an ulay nin kagurangnan. Ini ang tipan nagigibuhon ko sa harong ni Israel, ulay nin kagurangnan. Tudok sa puso ninda,
Ibubugta ko ang sakong tugon. Daina kaipuhan na tukdoan ninda an sa indang katuod, asin kapwa, kun si isay an kagurangnan. Ako, may mimidbid ninda gabos, sadit asin dakula. Ulay nin kagurangnan. Asin dai ko nagigirumdumon an sa indang kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Kahiraki ako, O Diyos, huli ta ika mahiherakon. Paraan sa kong kasalan, huli ta ika maugayon. Hugasi ang mga maraot na sakong naginibo, asin sa sakong kasalan, linigi ako. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Espiritu na maimbod, itao mo sako. Hari ako pagsikwalan sa atubangan mo. Hari paghaleas ako, ang sa imong banal na espiritu. Pusong malangas ako, O Diyos. Ibalik mo sako ang kaugmahan nin sa imong tabang. Pakusuga ako kan espiritu nin kaludukan. Nganing sa mga tampalasan, ikatukdo ko an sa imong dalan, asin magbalik buot sa imo, an mga makasaalan. Malinig, lalangas ako, O Diyos. Huli sa mga pamiibi, asin mahuyong pagsi Kristo, sa tong kaligtasan. Himateon po niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Hebreo. Kan panahon na si Kristo uya pa, digdi sa daga, nagdulot siya nin mga pamibi asin pakimaherak sa makusog na tingog asin tuninong na mga samay kapangyarihan na magligtas huli kan sa iyang magalang nakapakumbabaan. Minsan ngani siya aki alagad huli kan sa iyang mga tinios nakanood siyang magsunod asin huli tamarahayon ang sayang gini. Ipinadangog ang tingog na ini dahil sa indo, bakong dahil sako. Panahon na nganing hukuman ang kinaban, ngunyan isisikwal na ang kagsakop kaining kinaban. Kun ako iitaas na hali sa daga, titipunon ko sako ang gabos na tawo. Sinasabi niya ini, nganing ipahayag kung paano siya magagadan. Magurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Mga namumuktan ko mga tugang kay Hesu Kristo. Nagirumduman ko po mga tugang an istorya nin sarong padi. An pading ini, santo na po mga tugang, bagong santo. Dahil pa lang po nakahaloy, mga pirang taon pa sana ang nakakaagi, naging santo po ang pading ini. Ang pangaran kan santong ini, iyo po si Saint Damian. So, inaapod po siyang Father Damian. Ining si Father Damian, mga tugang, nabuhay po siya kan ika-19 siglo, 19th century. Asin si Father Damian, kan siya po mga tugang naging padi, na destino po siya sa sarong isla kan Molokai. Ang Molokai, makukuha po niya to sa Hawaii, sa United States of America. Asin sa islang ini mga tugang kan Molokai, bago magduman si Father Damian, pinagkakatakutan po ang isla. Ano po mga tugang, sa islang ini, digdi po nag-ierok ang mga tao, sarok po sindang komunidad, nin mga yan sindakan sa indang mga kahilangan, pisikal, siring man tinabangan na makatugdok nin mga harong, tapos nin hulita itong mga tao duman, dahil sinda nakakaako kan mga sakramento, tinabangan ni Father Damian tanganing makaako sinda nin mga sakramento, ang pagkukumpisal, tanganing makabalik loob sinda sa mahal na Diyos, an arol daw na pagsilibrar kan Santa Misa, diba?
asin iba pang mga sakramento, tanganing ang mga tawo, maluyan mga tugang, ini pong si Father Damien, kay itong mga tao na may helang na leprosy. Taano po mga tugang, pati po siya, nahawaan na po kan helang na leprosy. Kaya kasaro na siya, kan mga tao na yaon duman, ninhulita pararehas na po sinda na may helang na leprosy. Kaya ninhulita may helang siya, mas lalong naitaon niya, buong buoan sa iyang buhay, tanganing mapaglingkudan ang mga tao na yaon duman, sagkod na buhay pa siya. Kaya ito po mga tugang ang naging dahilan, taano ta si Father Damien naging santo. Ninhulita, ibibuhay, pagpapahayag kan sa iyang pagkamuot, duman sa mga sa Molokai. Kaya inaapod po siyang Saint Damien of Molokai. Mga tugang digdi po sa Ebanghelyo, ang satuyang kagurangnan na purisaw. Taano po mga tugang, ninhulita aram na po kan satuyang kagurangnan, na nagdadangadang naan sa iyang oras, iitaas na hali sa daga. Buot sabihon ining mga tataramon na ini, nagpapahayag ang kagurangnan. Sabi niya, titipuno si Jesus magsasakit, totoo si Jesus ipapako asin magagadan duman sa krus. Alagad sa paagikan sa iyang pagsakit asin pagkagadan, makakamtan ni Jesus ang sa iyang kamurawayan. Mabubuhay siya liwat sa mga gadan, asin makakamtan kan mga tawo ang kaligtasan na ipinanuga kan mahal na Diyos. Sa paagikan pagbuwis ni Jesus kan sa iyang buhay, nabuksan giraray ang langit. Kaya nagkaigwanin pagkakataon tanganing ang mga tawo makalaog sa langit, kaibahan kan mahal na Diyos. Arog ka ini ang wagas na pagkamot kan mahal na Diyos sa lambang saro sa tuya, mga tuga. Yan yang ibuwis an sa iyang buhay para sa tuyang karahayan, para sa tuyang kaligtasan. Kung arog ka ini mga tugang ang mahal na Diyos, na pano nin pagkamot sa lambang saro sa tuya. Sana po, tauan man yato, balusan man yato, nin pagkamuot sa iya. Sa paagikan, pagkuyog niyato aroal daw, sa tugon kan mahal na Diyos. Sa paagikan, pagsabuhay niyato, dawa masakit, sa mga itinukdo sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang tandaan niyato, totoo, magtitios kita sa pagsunod kay Jesus. Pag naging kitang faithful, nagdanay kita sa pagsunod kay Kristo, ang balos